¡Oh! Hija, las lavadoras se dañaron. Vas a tener que lavar a mano. ¿A mano? ¡Ay! Ya nunca he lavado a mano. ¡Ay, no, mami, no! ¡Ay, no es posible que no haya ni una lavadora buena! Todas están dañadas, todas. ¡Ay, no! ¡Ay, lavadorita! ¿Por qué te dañaste? Y ahora yo, ¿cómo voy a lavar a mano? La lavadora a mí no me va a ganar. ¡No me va a ganar! ¡Lista!